Нобэ пыдодзэж псалъэ зэпкърыхынхэм. Псоми яцӏыхуу, ауэ къикӏыр щӏагъуэ къагурымыӏуэу псалъэ къагъэсэбэп хьэдэгъуэдахэ жыхуиӏэм тепсэлъыхьыну. Каналым пылъха гуэрым итх къызэупщӏа. Зыгуэрым красивая мумия къришу слъэгъуащ, жиӏа къригъэкӏыу, тэрэз жери. Красивая мумия абы къикӏкъым, девгъэплъ къикӏым. Хьэ, душа, дагъуэ, изъян, дефект, недостаток, дахэ, красивый. Буквально это означает красивый изъян души. Поскольку используют, когда человек переходит границы скромности, ведет себя фальшиво и устраивает абсурдную показуху. Если человек ведет себя хвастливо, высокомерно и фальшиво, про него скажут: «Мыр сыт хуэдэ хьэдэгъуэдахэ». Что это за еще за позорище, за цирк? Урысыбзэкӏэ. Зэрыфлъагъущи, хъыджэбз гуэрэм кӏэ кӏэщӏ щитӏагъэу къежьэмэ, мыр сыт хуэдэ хьэдэгъуэдахэ, сыт хуэдэ зыхуэпэкӏэ жаӏэну. Тхьэм епцӏыжу хамэ дин теувауэ уэрам курыкупсэм щхьэщэ ищӏу къиувэмэ, ари показухэщи, ар зэрыхьэдэгъуэдахэ жаӏэну. Сэри зэ къызжаӏауэ щыта апхуэдэу сыцӏыкӏуу. Дадэм и гъусэу мэкъу сыдеуэти, ди гъунэгъу къуажэм щыщ щӏали ди гъусэти, ди къуажэм щхьэкӏэ жаӏэ гушыӏэ гуэрхэр къызжиӏэу щӏидза. Сэри схуэмышыӏэу зыкъэсплъыхь-сынэсплъыхьри, ей, за, уи жыхъампхъэр дэнэ за, лӏо укъызэрыкӏуар зэ. Ахэр жыхъампхъэкӏэ къалъэтыхьу сыту дэри дыгушыӏэу жыдоӏэри ахэм щхьэкӏэ. Си дадэ гушыӏэр фӏэдыхьэшхэни хъуа, ауэ нэмысыншагъэ зэрызгъэлъэгъуам щхьэкӏэ, нэхъыжьым апхуэдэу зэрыжесӏэжам щхьэкӏэ, уей, ухьэдэгъуэдахэри, жери къызжиӏауэ щыта. Жысӏэну сыхуейми, къекӏуми, езым и ныбжь гуэрым къыжриӏэжамэ, дыхьэшхэн хъунут. Ауэ сэ нэхъыжьым зэрыжесӏэжам щхьэкӏэ, Нэмысыншагъэ тӏэкӏу згъэлъэгъуауэ хъури, апхуэдэу къызжиӏа. Аращи, хьэдэгъуэдахэ къывжаӏэну зыри фымыщӏэ. Ара псом ипэкӏэ.